Hei, Olli on siin. Pole ammu näinud, nii et tagantjärgi häid jõule ja head uut aastat. Jaa, ma olen päris kaua ära olnud. 3 nädalat, 4 nädalat, midagi sinna tuuri. Aga küsimus on, miks? Siin automüügi video all oli Nürinoga kommenteeris, et oli väga palju heiti, kuigi ma vist ei näinud seal nii väga heiti, aga ta arvas, et nii palju heiti on, siis Uljan kuttis, aga Uljan ei kuttinud. Vaatame, mis vahepeal juhtunud on, miks ma nii kaua ära olen olnud ja mis siit edasi tuleb. Ullan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Miks ma siis olen nii kaua ära olnud? No lihtne põhjendus on see, et meil olid pühad, kolmapäeva peale juhtus jõulud, kolmapäeva peale juhtus uus aasta. Nimena keegi ei vaata YouTube'i, kõik vana hea eestlased on ikka kummuli ja tähistavad pidupäevi ja muidugi mitte mina. Ning peale seda olin ka haige. Täitsa sain mingi kõhutõve, oli siuke, oli nädal aega olla täitsa õudne. Aga jah, põhimõtteliselt siin koos pühadega autode lainel ma olen teinud umbes täpselt 0. Mul PEM lõi EGR-iga vist seoses, ma oletan mootori tule põlemas. Nüüd mul mingi 3 nädalat põlenud, sest et ma pole isegi jõudnud Mersust käia ja võtta OBD-lugeja ja see ära kustutada või uurida, mis jama seal on, kas on ikka EGR või on nüüd juba hoopis midagi muud, aga jah, autodega väga ei ole jõudnud tegeleda. Selle eest olen midagi teinud majas, täpsemalt siin enne jõule, enne muid pühasid. Nagu näha, siis siin kohas on meil uus sein. Viimane kord, kui me vist maja videos istusime, ma istusin siin kohas maas, minu selja taga oli kapp, mis nüüdseks on siis peldikusse ilusti üles pandud, siin oli lihtsalt puhas kips ja ei midagi muud. Ja siin illustreerimaks, kui kiire mul on olnud, siis täpselt enne jõule, kui mul vanemad tulid jõuludeks ööseks külla ja me olime hommiku kella 6-ni terve öö, panime abikaasaga koos seda seina, hommikul kell 6 vist läks viimane tükk sinna sai ära liimitud. Et jaa, nüüd on vaja ainult liiste, mis on common theme siin majas, et päris palju liiste on veel vaja panna ja pole veel jõudnud. Ja iseenesest, mis ta on siis lihtsalt kalasaba parkett, mis peaks käima põrandal, aga see on seina peal ja see on liimitud siia. Nagu näha, siis mina olen sirgete lõigetega lihtsalt master. Ma olen professionaalselt sirge lõikaja. Et siukene asi. Lisaks veel üks asi, mis on juhtunud siin vahepeal on see, et kes mäletab, siis viimasest videost oli koridor, oli täiesti kole. Siin on nüüd ilusti käruparkla, meil on uus parkett, meil on kapid, asjad, ka see on üle käidud ilusti. Ning ka minu nii-öelda office space, kontorituba, kaldkriips külaliste tuba. Nagu näha, siis meil on kardinapuud, on üleval, seal toas on ka, aga see tuba on natuke sassis, seda ei näita, meil on igal pool on ilusti olemas kardinapuud. Me vahetasime ära tule. Mina vahetasin, ma tegin elektrit, vahetasin selle tule ära. Ning, et külalistele natukene privaatsust pakkuda, siis panin siia üles lakke ka kardina siini, et saaks täies mahus tõmmata ette need 3 kardinat, et oleks natukene privaatsem. Sest et vahepeal käis meil külas Steven ja meil oli siin sirm. Igastahes käib lahti, on riia seal. Ainukene mure oli aga see, et Steven on nagu mingi 80 meetrit pikk ja meie sirm ei ole nii pikk. Nii et Steveni privaatsus oli see, et ta vaatas üle sirmi umbes siit niimoodi. Ning lisaks sellele käisime korraga teisel korrusel, sellepärast, et meil on siin
natukene suur soojakadu, võiks olla väiksem, soe kaob üldiselt läbi lae, nii et me mõtlesime, et võib-olla ei oota suveni, et võib-olla lähme sinna ülesse, korjame kõik kooli ühte nurka ja siis hakkame vaikselt juba soojustama, et jah, ja sellest ma tegin mingisuguse väikse videoklipi ja siin on see, kuidas me koos abikaasaga käisime üleval korrusel. No nii, oleme jõudnud Treded teisele korrusele. Ma vist näitasin pilte ennem, aga siuke seis, wifi, siin on meil lefa. Siin on meil vähemalt 3 sodi. Ja see on siis see otsasein, mis on selle juurdeehituse juures, mis paistab läbi teine. Soojustust siin ei ole. Mingid vedrad augud on. Ja siis on kõik siukene pasaladu, mis tuleb mingi moment ära viia. Sinna see uus otsasein pandud. Nüüd huvitav on see, et tänava poole aken lahti ei käi, aga sealpool on aken, mis käib lahti, aga seal on see katusetala on ees, mis tähendab, et sellest mingit erilist kasu ei ole. Nii et vähemalt praegu võib-olla kunagi tuleb ümber teha see. Nii et praegu nagu võiks ära koristada, organiseerida, mis meil siin on. Ja siis, kui selle seina maha lammutamiseks läheb, sest et siin ei ole soojustust, see ongi lihtsalt kohe siin taga on õu, siis saab lihtsalt mööda seda seina välja viia kõike seda sodi. Ops, näeb õue, see on juurdeehituse katus. Ja need on maha tõstetavad aknad küll, jah. Et saab, no need käivad samas päris hästi lahti teised. Kas siit mahuks villapakk? Mahuks küll. Viltu panna, siis ikka mahub natuke suruda ja mahub ikka villapakk läbi. Tänane missioon on siis ära koristada, organiseerida ja ära mõõta, et saab hakata juba vaikselt mõtlema, et kuhu, mis asi tuleb, kui palju ruumi meil on ja kõige tähtsam asi on soojustus, siis orgunnida, et kust maalt, kuidas soojustada ja vaikselt valmis sättida. Selle tarbeks siin hunnikus. Meil ei ole mingit kääre ega nuga ega sükust asju. Nup. Äkki me leiame siit? Siin võib vabalt, jah. Siin on mingi vana disainiga spraidipurk, mingi laualamp, mingid joped, riided siin kuivavad ja sealpool on ka riided kuivavad. Ma arvan, et lastel on siin kunagi väga lõbus olnud mängida. Tundub. Jah. Ja võt see on siuke laheda võitu asi. Vajab väga suurt puhastust, aga piimapütt ja. Siin saab neid aiakaunistuselemente. Yeah. Kas seal on mingi veetoru või? Me oleme vist enam-vähem köögi kohal küll, kas jah. see on see pahalane? Jah, näe, siit on köögist tulev vesi. Kas see rätik on soojustus? See vist on soojustus. Kindlasti väga efektiivne. Jah. Ja see vist on siis äravool. Tundub nagu. Ja see kannatab piisavalt, et sinna redeli tippu ronida. Aga nende laudade peal pole keegi veel kõndinud. No ma ei katseta ka. Ma küsin, vähemalt ei ole prahti. Seal ei ole. Näe, vaata, uhke maja 3-korruseline puha. Ja. Vaata see korstna auk, lukk Yeah. on nagu seal külje peal või? Kas ta nagu kile taga või? Ei, kohal. Korstna kohal on. Ja. Aha, selge. Ja, seal on korstnas, jah. No see on väga hea, siis saab kõrgemad laed teha selle võrra. Vaata. Raudvoodi. Seal taga olid veel raudvoodid. Mingi uks on. Mõni aken.
muld põrandad, veel valgustust, mingi vana äge laud, riiul. No neid lagesi annab nagu päris kõrgeid teha vist. Davai. Nagu kortnapühkija mahub katusele, ega sinna rohkem ruumi pole ju nagu vaja otseselt. Potid, pannid, lillepottid, sibulakorvid, kartulikorvid. Seenele. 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 Mis tuu seal on, kelk või? Mingid kossikud. Lähme nüüd läbi lae kuku. Mis asi see veel on? Oi. Kas see on see vana inimeste vannipink või? Äkki jah. Näed, sul on üksi neid tuhaämbreid siin. Ja. Tegelikult nagu on veits vähem sodi, kui ma mäletasin. Ma olen šokeeritud sellest, kui palju siin sodi on. Ma sain nagu hoopis teistmoodi aru sellest. Piltide peale ei tundnud nii hull. Ja. Aga jah, sorteerime välja ja vaatame, mis siin huvitavat kõik leidub. Veits aega hiljem ja oleme aru saanud, et enne suve siit asja ei saa. Sest et kaamerapilt on üks, päris elu on teine, siin on lihtsalt nii palju igasugust sodi ja träna ja veel enam ka nagu suure gabariidilist asju, nagu mingisugused uksed ja lauad ja mingisugused piirdelauad ja voodrilauad ja muud ehitusega seotud sõnad, mingid pikad latid. Nii et tuleb välja, me elame lihtsalt selle talve üle, antud soojustusega, mis meil on. Ja siis niipea, kui hakkab enam-vähem soojemaks minema, tõmbame selle seina siit maha, kutsume sõbrad appi ja siis tirime välja kõik, mis siin all vähegi on nagu mööda seda katust. Siis saab hakata panema soojustust, siis saab hakata panema saepuruplaate ja igast muud asju siia alla ja saab hakata välja mõtlema igasuguseid jooniseid ja asju, tubade paigutust ja muud taolist. Aga siit, ega me väga palju siin ei uurinud, ikkagi siin on väga palju nõukaaegseid pabereid. Aksel raske. See asi, sa leidsid, kus sa panid need, siin on mingid trussikud. Seal. Nädal aega käivad veel ju, kui mitte kuu või aasta. Siuksed ilusad meestetrussad. Ja igasugused raamatuid asju. Siin on geodeesia põhijooni, ma ei tea miks, 1942. Ma ei tea miks, aga mul on kuidagi ajusse kinni jäänud see raamatu pealkiri, et ju oli mingisugune tähtis, siin on koduloomade füsioloogia, igast asjad. Kas siin on pildid vahel või? Siin on pildid vahel! Lahe! Vot kui hea ja siin on kirjutatud ka. Vaatame need üle. Paneme siit kinni. Et siin on igast raamatuid hästi palju. Õhtulehti, õhtulehenutsakaid, raamatupidamispaberid, kuna maja esimene omanik oli raamatupidaja. Aga mingist ülemeelikult, üleliia huvitavat kraami veel otseselt nagu ei leidnud peale, siis just nende piltide. Et jah, call it quits for now. Me ei handli seda ära. Kuigi ma mõtlesin, et siin oleks olnud rohkem sodi, siis see ei ole ikkagi handlitav praegu niimoodi. Muljeid? Põnev avastamine, aga suht kasutu. Ja, tegelikult me mõõtsime siit ära ka, et siis saab nagu paberi peale joonistama hakata, et mis kuhu tuleb ja saab hakata mõtlema, kuidas legaalselt kõik asju teha
ja vaatame edasi. Noh, plaani pidada vähemalt. Ja. Aga jah, see ei ole selline praht, mida prügikotti panna. Nope. See isegi ei mahu ühele maja poolele. Oi. Et nagu meie plaan oli see, et tõstame kõik ühele maja poolele, et siis saab selle jahedama poole ära soojustada, aga isegi see on praegu liiga suur nõudmine. Ja, no seal on pikad puud, need on mingisugune umbes 30-40 senti sellest muld põrandast. Seal on veel igast asju. Oi. Fun! Ja, me ei jõudnud sellega eriti kaugele. Algne plaan põrus läbi ja jah, proovime selle talve üle elada ja siis, kui läheb soojemaks, tuleb otse siin maha võtta ja kõik sodi sealt käsitsi välja viia ja siis saab hakata korralikult pihta. Lisaks siis sellele, et see talv tuleb üle elada, on ka see sükene semi-hea segway sellesse, et mul ei ole väga palju aega teha, on siis see, et puude situatsioon. Meil on puitküttega maja, soojuskodu on suur ja noh, nagu me teame, meil on siin toas puudehoidla, eks ju, ja ülejäänud puud on meil siis, me kutsume seda katlamajaks, see koht, kus vanasti sai siis sauna kütta. Muidugi ebamugav osa selle juures on see, et sinna väga palju puid ei mahu, sellepärast et seal on meil hoitud ka vill, mida on vaja soojustamiseks alles hoida ja ta on seal ilusti kuivas, et märjaks ei lähe ja mida iganes veel, et keegi ära ei sööks. Ja siis meile mahub sinna enam-vähem sükene 1,5 riita puid, mis jah, muidugi me ostsime kõik puud, ostsime päris palju puid enne, kui me siia sisse kolisime, enne kui me selle maja endale saime. Nii kaua, kuni meil oli siis see ametlik osa sellest maja ostust oli siis nii-öelda valmimisel, siis me ostsime juba puud ära ja need on nüüd maal. Nii et lisaks siis sellele, et ma toon iganädalaselt siis paar korvitäit sealt katlamajast toon tuppa puid, et nad oleks kuivad, et saaks ilusti ahju kütta. Lisaks sellele, kui meil sealt otsa saab, siis ma pakin maal omale käru järgi, pakin käru puid täis, sõidan selle linna ja siis tühjendan linnas sinna katlamajja, mis võtab päris omajagu aega. Julgelt on sükene terve päev läheb seal alla või noh, ütleme niimoodi, et terve kasutatav päev, ehk siis kui on ilmavalgust, kui päike on veel taevas. Tihtipeale on ka see, et puud on otsas süüksel halval ajal, et pean peale kella 5 minema maale ja siis pimedas mitu tundi laduma käru peale ja siis linnast siit käru pealt tagasi katlamajja. Ja noh, meie etteplaneerimatus on ka selles osas, et meil on ilusti pliita, aga meil ei ole pliitapuid. Nii et nädalas sükene 2 korda on see, kus ma võtan Makita aku ketsae ja lähen lihtsalt välja ja segan naabrid sellega, et ma ketsaen siis pikki puid pooleks, et meil oleks midagi pliidi all põletada. Ja noh, ka muud igapäeva toimetused, lastega aega veetmine, lume rookimine, koristamine, ahju tegemine, pliidi tegemine ja nii edasi, mis tähendab seda, et mul vaba aega on päris palju vähem kui varem. Nüüd siin jõulude ajal oli ka töö juures päris kiire, olid pikad päevad, igasugused erinevad kampaaniad ja muud asjad. Nii et detsembri jooksul ma vist autosid kordagi ei teinud, mis tähendab, et mul ei ole mingisuguseid materjali, et näidata teile, sest et ma reaalselt ei ole midagi teinud. Ja samamoodi ka siin jaanuaril, praegu on meil 13. jaanuar ka praegu, on siis sükene, et ma pole autodega vist mitte midagi teinud enda teada. Ja jah, lisaks mul olid siin mingisugused muud pisikesed setbackid ja on täitsa käest ära läinud kogu see YouTube'i värk, millest on natukene kurb. Lisaks käest ära minemise osas on ka see, et mul on nagu mingisugune 5, 6, 7 nädala kommentaarid veel vastamata. Ma olen neid kommentaare näinud, kui need on sisse tulnud vähemalt enamust, et telefon saab teavitusi
ja ma olen neid näinud, lihtsalt ma pole jõudnud võtta omale seda aega, et istun maha ja mõtlen mingisugused vastused välja ja kirjutan need ja vastan siis päriselt kommentaaridele. Meelest mul on ka päris kahju. Ja siit kohast tuleb teha väikene tõdemus, et natukene asjad muutuvad siin YouTube'i kanalil. Nüüd põhimõtteliselt viimased 2 aastat on, ligilähedaselt 2 aastat olen ma laias laastus iga kolmapäev kell 6 pannud uue video ülesse ja siin lõpupoole on see muutunud, kui see algas sellest, et mulle väga meeldib seda teha, siis siin lõpusirgel on olnud siis rohkem niisugune tunne, et see on nagu actually lisatöö ja lisakohustus ja vaadates, et mul on siin, kui ma alustasin niisuguste 10, 15, 20 minutiliste videotega, siis siin viimasel ajal on tulnud pikemad videod, mis on jällegi mina ise teen ju neid pikkasid videoid, see ei ole see, et oih, kogemata satub kuidagi ikka, olen mina süüdi, võiks rohkem lõikuda, vähem sisse jätta ja mida iganes veel. Aga on tulnud niisugused pikemad videod, mis nõuavad natukene rohkem vaeva ja kogu see asi on läinud sinnamaale, et kui varasemalt ma väga nautisin YouTube'i tegemist, siis nüüd see on rohkem nagu niisugune tüütu lisakohustus, aga see ei tähenda seda, et ma quitiks. Mida ma siin mõtlesin, ma olen siin juba öelnud, et kui ma maja ostsin, et siis võib-olla muutub see kanali platvorm selleks, et ei ole iga kolmapäev videoid, et tuleb nagu üle nädala või mis iganes, siis ma arvan, et see aeg on nüüd kätte jõudnud. Mul on vähem aega, meie maja kaotab siin talvega päris palju soojust, et siit ei saa nagu pikemaks ajaks eemale minna, ikka on vaja kütta, mis loodetavasti järgmiseks talveks saab ilusti korda, aga praegune talv on niisugune, et proovime selle üle elada ja ma ei saa nii palju autosid teha, kui ma tahaks ja natuke liiga rusuvaks on see YouTube'i asi läinud, mitte muidugi teie pärast, ma ei ole vaadanud neid kommentaare, et nagu Nürinuga siin väitis, et nii palju heiti, et panin kotti, ei, mitte seda, asi on it's not you, it's me. Jah, siuke lugu laul ja siit edasi ma plaanin seda teha, et kui mul on mingisugune video, kui mul on midagi, millest videot teha, siis ma teen selle video ja panen selle välja kolmapäeval kell 6, aga see ei tähenda seda, et need hakkab tulema siin iga nädal või üle nädala, see tuleb niimoodi, et kuidas juhtub. Võib-olla mõnikord tuleb 2-3 nädalat järjest ja siis on 2-3 kuud pausi. Muidugi ma loodan, et nii hulluks asi ei lähe, aga jah, laias laastus vähemalt kuni suveni on niisugune natukene mellow out, võtame natukene rahulikumalt, proovin tagasi saada selle naudingu, mis ma sellest YouTube'ist olen saanud. Kindlasti ma ei kavatse seda nagu pooleli jätta, see on väga tore side project, endal on ikka huvitav vaadata, mida teised arvavad, endal on tagantjärgi väga huvitav vaadata mingisuguseid enda videoid, et vahepeal ikka avastad, et kuule, siin on mingisugune lahe klemm nimega Uljan, teeb päris ägedaid videoid, vaata. Ja vahepeal ikka vaatan enda videoid tagantjärgi ja päris huvitav, päris põnev. Nii et jah, sellepärast need videod lähevadki nii pikaks, et ma ei suuda ühte konkreetset suunda hoida oma mõttel ja siis ma plärisen nii palju. Nii et jah, kokkuvõtteks, mul ei ole olnud aega, ma olen olnud busy, mul jätkub see busy olemine, mul ei ole võimalik enam nii palju autodega tegeleda kui varem, aga see ei tähenda, et Uljan lõpetab oma tegevuse, Uljan OÜ ei kuuluta välja pankrotti, ei likvideeri firmat, mitte et mul oleks firma, aga lihtsalt need videod hakkavad välja tulema siis, kui on midagi välja panna. Nii et kui sa tahad näha seda, siis kindlasti subscribe'i see kanalile, nii saad sa teavituse või nii viskab sul YouTube ette, niipea kui mul mingisugune uus video on olemas. Kui mingil põhjusel see video sulle meeldis, sa võid panna sellele ilusti like'i ning all kommentaarides võid sa märku anda, kui sul on mingisugused videod või mingid teemad, millest sa tahaksid, et ma teeksin videot.
siis sa võid märku anda, et kui mul endal sükest ideed pähe ei teki, siis äkki ma leian mõnelt teilt mingisuguse idee, tuleb natukene rohkem videoid. Muidugi, siia lõppu kindlasti ei saa ära unustada ka Mototroni. Oota. Siin maja ehitusel on ikka ja jälle läinud vaja igasuguseid tööriistu, samamoodi nagu ka autodega tegeledes. Seesama tööriistakast, mul on siit kruvikeeraja puudu, aga seesama tööriistakast on pärit Mototronist ja see on olnud päris hea, höögert ja kvaliteetne. Ning kui sul endal on vaja mingisugust tööriistakasti, siis ma soovitan seda höögertit või sa võid vaadata äkki sellest sulle piison või midagi muud või hoopis mingisugust muud tööriista üleüldiselt, siis sa võid vaadata mototron.ee veebipoodi. Seal kohas on päris palju päris hea hinnaga asju ning kui sa seal shoppad, lisad asjad omale ostukorvi, kui ostukorvi lõpus kasutad sooduskoodi Uljan5, siis sa saad oma ostult 5 eurot alla, juhul kui sinu ostukorvi summa ületab 55 eurot. Sükene päris mõnus diil, alati läheb ju rohkem raha tarvis ja kui me rohkem raha ei saa, siis me võime säästa. Hea säästunipp. Vot sulle. Näeme kunagi.